So tonight, I'm confronting my ex's side chick. I think Shanel is crazy for even doing this. Mi nuh too like di vibes at all. Mi regret coming here. Why yuh start talk to mi man? Yuh never see mi inna relationship? She nuh offer mi no juice, no water. She just ready fi get inna it. I thought yuh man was single. How could you ever think that? Di whole Jamaica know seh dat a my man. Yeah, girl! Mi nuh need yuh fi feel sorry fi mi. A mi fi feel sorry fi yuh. Look pon di face yuh a walk round wid. Yuh man never have a problem wid it though. Sorry, yuh ex-man. I think it might be my time to exit. I was a better girlfriend than you, and yuh never do nothing fi him. Girl, come out of my face. Listen this, mi wash, cook and clean fi him. Congratulations, maid. A who yuh call maid, girl? Eh? Yuh call maid. Come out of my face. I gonna come out yuh face. Weh yuh a go do? My girl, just come out of my face. Alright, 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 alright. Unu stop, unu stop, unu stop, unu stop. Yuh know, it nuh so serious, man. Mi nuh know. That girl, yuh chat too much, yuh know. Hey, girl, hey, girl!